Everyone, kardom kadokave aphanta. So, don atum, non nelitum non Manja an kebar-ikji pulo. Lasi Manja an nelitum kedamji akam abang ke non Armohai akimi dhaba kangpu, lasi pini ke opening arni lo, lasi pini hini si abang ke free lo he, non neli nangpaklangpo he ladak mulang-ik dia non. So, netum non kebarpo pulo. Lasi dampo. Opening arni ke arum, dhaba tour ta nangpaklang-ikpo. Kitchen, kecho adim, reception. Kadokave ta a-menu mukhat anta nangpaklang-ikpo. Lasi netum non kedam pulo, pu gari ta nangle-etlo. Lasi hadak lasi dong dang-ikthu nang. Ma didi lasi free lo, lasi neli nangpon-ikji alamthe abang ke nanglitum jongsi kadokave metune hapu dam papri papra pusitame non akimi apu dhaba along vurdam-iknoi. Neli a-menu non dam bar-ik nang ho. Non si Manja nang. Akehai Lunsepo Bijoy Lekthe alangli Liplip Karbi Kitchen alongsi nelitum do, lasi nanglitum jongsi kevang ning hang lapen Bijoy Lekthe sir aphan langji pulote labangso tene Liplip Karbi Kitchen along vanglote theklongpo. Non si monit vangbom lang jo. Jose lang jom ta. Lapu abang ke non news enbomlo jo. Iya, a-channel atum abang ke. Oh, Karbi Anglong Live atum abang jo. Hala punat ke, hala Karbi Anglong Live atum hedi a-news keselam loklo. Lasi neli nangpaklangponpo jo. Hello everyone, non kitchen anatthu nangpaklangpon-ikpo. Hanan kitun adim lo jo, lapu ke bang. Non kitunji aphan kisi kedang loklo. Anke lake ahormu mukha. Lapu ke Armohai. Nanglitum lapu-an apor nangchipidun thek apot, nelitum ahin pen pini ko-an tong nangpachudun thek thekthe ni abang ke nelitum ta la-an chesik-o-edetlo. Lapen lapen abang ke angton item longlappo. Lasi non. Thank you. Kechengsi Amarjit Ronghang aphan chorolo. Labangso adim aklong nangkepi apot. Lapen nelitum Pipli labangso ahemphu mate kachepahemphu atum, kechengsi ke nelilo Bijoy Lekthe, Robin Tisso, lapen Ram Teron. Lapen non neli Pipli labangso amenu kapangpuji aphan neli kachinghon jirpo aphansi pupo. Tom Jiti Terang. Mandeso. Jiti Terang. Alangliphansi pachiniponji aphan choningrilo. Pipli Karbi Kitchen amenu kangpupon apor nangpupon chorolo, lapen neli sangho atum aphanta, pork item do, momo item do, noodles, lapen kejutsi chicken item do. Lasi ne kelang ateng te dolaplo. Ok jutsi atum aphanta do, ok kecho atum aphanta do, ba momo ning hang atum aphanta do, breakfast do. Drinks abang ave. Thank you. বাদ বাকী? Kosonlo sir? Han ke chomik sen ma ho. Han chomepik an lo. Local ok ante bi-ok chome munak lo. Di. Itum theklong pulo. Ate bi-ok ke masala bete chono, bupo masala hai bi-ok bo chome-o lo. Cholong itpo, cholong itpo, cholong itpo. Apilo? Pork dry fry lo lake. Pork dry fry lo. Bhaji lo. Khao kaplak bhaji lahan lo. Itum cholongpo, yes. To la Pipli Karbi Kitchen aputhak ethe theni kadokave aphan introduction pachini po ima message. Ning arongpi alam lo, atheke la Manja to Dimapur Road, ladak 22 mile pu do. Amat labangso adim alongsi itum along popular, itum along nongnam kethenei Bijoy Lekthe sir. Alangli asi kijumi alongsi la restaurant amen ta Pipli pu irponsi labangso restaurant pini opening ponlo. Lapensi nelitum ta nangchetonglo pen ning arongpiklo lapen solangdo arat an sitame apor kelong aling labangso restaurant along nangtum vang-ik tha lapen nanglang-ik tha, nangjui-ik tha, athe dak kechome kechome nangtum angtan namdepin pen kechoji abostu an sitame labangso restaurant along nangtum vang-o tangte longpon-ikji. Pu sir pen pi message ra piji ke hamta. Kipi abang ke alam avelo, dak nanghanglo vanglo jo. Han ta di chomepikpik anlo. Ako la di piji ko ta do-olo hang-olo sir Bijoy Lekthe. Ako ning samulo ako neliphan nanghang ko. Arjan theknei jo non het si a film ta ketang la nangtum lam arjan langlonglo boti Rublin pu hedi nangtum theklong di, alangli pilo thanji ke laso thak ke. Pini ladak restaurant kangpu pini kechengsi lo, lapen non kecholong ko yo neli, alangli Bijoy Lekthe akhai si nang-invite lo, lapen kecho ta ning sampiklo, han phai ta chomepikpik, lasi kadokave ta vang-ik tha, lapen nang-taste-ik tha, adim lake highway adim amat, Dimapur Road, ladak nangtum vang ta, enjoy-ik noi taste. Tela, tela. Non kecho ta mutton cholo, lapen non pork cholo, ne kecho-an abang ke lake perfect tasty piklo. Sir, pini la han an kadokave kosonlo ketun kedang atum pecheklo kadokave pini kosonlo konat adim lo nangli pachiniji ma kadokave aphanta. Oh, Pipli restaurant pu bon ta ho. La, Bijoy adim adim. Chomesen lo pini mat ke. Bi-ok pen wok si chomat. Non si nangle lang. Pulo mesen. Mesen di. Complain ave thangta ave. Complain ave di. Rat atum nangning ladak vang-ik tha, nanglitum ta nanghumri-ik tha. Manja pen just kilometer isi. Ene Pipli pu dhaba lo restaurant lo nanghumri-ik tha.